Iawn, groesawu chi bore yma yn unrhyw adroddiad i Gris. I fach i weld yn gilydd y bore yma. Mae'n iddo fach i weld Derrick yn gyfieithu. Derrick yn weinidog neu gwrs yn gyledd Gymraeg Aberystwyth. Wedi bod yn anfon cyfnod yna, Derrick? Tua 3 blynedd o'r 10. 3 blynedd o'r 10 yn yr eglwys yn Aberystwyth. Ni'n diolch i ddod ato ni bore yma. Mae Emyr i fyny yn Aberystwyth, felly mae yna swap wedi bod. Bwrbyr swap, sori. Ni'n diolch am Derrick i ddod ato ni heddi. Derrick wrth gwrs yn dad i los. Ewn ni gyfarfod hyn o hyn wrth gwrs am 5 o gloch. Dwi'n meddwl bod yna'n gwrdd i'n osfarth am gwrdd i gweith ar Zoom. Dwi'n gwybod sy'n fwy o gwybodaeth os bydd yn newid fyna i'n weddio i'n hyd. Mae'r flwyddyn ni yn diolch i ti nawr bod ni'n gallu rhaid di eto bore yma. I ni diolch bod ni'n gallu dychafu llyged at un sydd yn ddigyfnewid. Ac ar blwyddyn manol yn bywyd y prysur i ni diolch bod ni'n gallu ddawelu a ddigeisio di. Ac blwyddyn ni yn bobl anhennydd, ond ni'n diolch i ti ar bod ti yn ddyn sydd yn cwrdd ar y allan hynny. Ac ni am bydd ar chafu ti bod yma. Ni am dyweldio newydd o'r cyfraith. Ac yn gofyn o arwydd felly ti dangos i hunain i gyfres y ffordd. Ni'n diolch i bod yn ddigon. Ni'n delio am holl goeien o arwydd. Ni'n diolch felly benithio ni bod yma. Ni'n Derrick yn bennig i ti. Yn gofyn i ti i roed gyda fe, gymor fe, o sy'n fel o'n i'r gael. Yn gofyn i'r bennig os ydych chi'n yn y dydd. Yn gofyn gyda Emyr, bennig Aberystwyth, a dyma sy'n ei wneud o beth e. Dwi'n gofyn i nawr yn enw ac yn hyd yn hyd. Amen. Mae gai gweud diolch yn fawr iawn am cael dod yma i pregethu. Fi'n teimlo yn fraint. Mae'r tro cyntaf i pregethu mewn pwlpid uchel ers oesoedd. Ac mae yn uchel, fi'n teimlo, gallwch chi weld fi lawr yna? Reit. So, diolch yn fawr am cael dod. Dwi wedi dewis fel emyn i ddechrau pa fodd y meiddiaf nesu a thithau'n ddiw mor lan. Sut gallwn ni dod o flaen Duw Sanctaidd? Dyn ni bechaduried, ac wrth gwrs mae'r emyn wrth ymlaen a nodi'r problemau, ond yr ateb yw trwy Iesu Grist. Nawr, dyn nhw'n sylweddoli, does gyda fi ddim y geiriau fan hyn, so fi'n goffod dod lawr fyna, i daith dod lawr, i canu. Dyn ni yn cael sefyll... Dyma sy'n dod pan chi'n pregethu mor lle anisgwyl. So byddai'n canu fan hyn. Byddwn ni yn sefyll i ganu, ond efo mwgwrt.
Dwi am ddarllen o Efengyl Marc, a pennod 11, dechrau darllen yn adnod 12, ymlaen at adnod 21. Ac y teitl bys ni'n rhoi i'r pregaeth yw Ffugysbren a'r Deml. Dyn ni gael hanes melltithio'r ffugysbren a glanhau'r deml. Felly Marc pennod 11, adnod 12. Tranoeth wedi iddy'n dod allan o Fethania, daeth chwant bwyd arno, sef ar Iesu. A phan welodd o bell ffugysbren ac arno ddail, aeth i edrych tybed a gai rhywbeth arno. A phan ddaeth ato, ni chafodd ddim ond dail, o ble gyd nid oedd yn dymor ffugys. Dywedodd wrtho, paidie neb a bwyta ffrwyth ohono ti byth mwy. Ac roedd y ddisgyblion yn gwrando. Daethant i Jerusalem, aeth i mewn i'r deml a dechreuodd fwrw allan y rhai oedd yn gwerthu a rhai oedd yn prynu yn y deml. Taflodd i lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau rhai oedd yn gwerthu colomenod, ac ni adawa i neb glido dim trwy'r deml. A dechreuodd ei dysgu a dweud wrthynt, o nid yw'n ysgrifenedig, gelwir fy nhi yn di-gweddi i'r holl genhedloedd, ond yr ydych chwi wedi ei wneud yn ogof lladron. Clywodd y prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion am hyn, a dechreuasant geisio ffordd i'w ladd ef, achos roedd arnynt ei ofn, gan fod yr holl dyrfa wedi ei syfrdanu gan ei ddysgeidiaeth. A phan aeth hi'n hwyr, aethant allan o'r ddinas. Yn y bore, wrth fynd heibio, gwelsant y ffugysbren wedi crino o'r graidd. Cofiodd Pedr a dwedodd wrtho, Rabi, edrych, y mae'r ffugysbren a felltithiaist wedi crino. Ti ddim helpu ni ddeall i air. Gynna fi rhywbeth nawr te i'r plant, a dwi'n ceisio roi i'r plant hanes bydd yn pwysleisio y gwers y bydd yna yn y pregaeth a'r darn. Dwylo i fyny gan bod chi ddim yn cael gweiddi allan, dwylo i fyny os ydych chi wedi bod i ffoli ffa. Da iawn. Dim llawer wedi bod i ffoli ffa, reit? Da iawn, wedi bod i ffoli ffa, reit? Wel, fi eisiau dychmygu bod yna ddoi plentyn galw ni'n yw Tommy a Mari yn mynd i ffoli ffam. Ac wrth mynd i ffoli ffam, maen nhw'n cael bwydo rai o'n ifeiliaid ac maen nhw'n cael rhoi cwtsh i oen bach. Pwy sydd wedi rhoi cwtsh i oen bach? Dim llawer wedi rhoi cwtsh i oen bach. Maen nhw'n lyflu, really soft.
A mae Tommy a Mary yn mynd at dad a mam a gweud, dad a mam, di ni eisiau bod yn ffermwyr. Oce, meddwl dad a mam. Dwi'n nabod ffarmwr sy'n byw lawr y lôn, gewch chi mynd i helpu ar y ffarm. Felly, lawr â nhw ar y ffarm ac maen nhw'n hynod excited mynd i'r ffarm. A pan nhw'n cyrraedd yn y ffarm, mae'r ffarmwr yn rhoi raw iddyn nhw. Rhaid sped. A mae'n gweud, mae'r gwartheg, y buwchod, mae nhw wedi cael eu godro. Nawr rhaid i chi glanhau y lle lle mae'r gwartheg wedi cael ei godro. Beth ych chi'n meddwl o'n nhw'n goffo'r glanhau? Ie, piw. Glanhau y gyd allan. Erbyn nhw'n gorffen, oedd e'r ail adeg godro. A wedyn y gwartheg yn dod eto, a fe wnaethon nhw union yr un peth eto, a glanhau e. A dyma Tommy a Mary yn meddwl, dyw bod yn ffarmwr ddim i gyd yn neis. Mae cwtsiws oen bach yn lyflu, ond mae yna lot o glanhau pŵ. Nawr, dyma nhw'n mynd nôl at dad a mam a gweud, pam i chi roi job horrible i ni? Meddwl dad a mam, os ych chi eisiau bod yn ffarmwr go iawn, mae rhaid i chi wneud hynny. Gallwch chi chwarae bod yn ffarmwr, jyst yn wneud bethau neis. Ond os chi'n bod yn ffarmwr go iawn, chi'n goffod glanhau y pŵ. Nawr, y gwers. Mae yna lot o pethau am bod yn Gristion sydd yn neis. Dwylo i fyny os chi wedi bod i gwersyll. Da iawn. Lot i bod i gwersyll. Chi'n mwynhau gwersyll? Gret. A fi, pob tro, fel plentyn, a fel swyddog, a fel caplan, wrth y modd yn gwersyll. Ges fi bod chi'n cael clwb plant efo bedwyr a loes sydd yn llawn o pethau crazy i wneud. Dyna wir? Yndi, reit. Gret. A mae'r pethau yna yn pethau da. Ond, os ych chi eisiau bod yn Gristion go iawn, nid jyst y pethau neis. Mae yna pethau sydd ddim mor neis. Chi'n gwybod beth yw'r pethau ddim mor neis? Delio efo'r drwg sydd yn eich calon. Bod yn sori o flaen Duw a dweud sori am y pethau drwg a trio stopi wneud nhw a gofyn i Dduw go iawn, o Dduw, newid fi, dwi ddim eisiau cario ymlaen fel o'n i byw o blaen, dwi eisiau byw i ti. A chi'n gwybod, dwna ddim yn neis, mae e'n anodd. Ond, os ydych chi eisiau bod yn Gristion go iawn, ac nid jyst yn chwarae bod yn Gristion, mae rhaid i chi wneud y pethau anodd hefyd. Rhaid i chi go iawn fod yn sori o flaen Duw a gofyn i Dduw i maddau a newid y pethau drwg. Mae rhaid i chi dysgu pethau o'r Beibl. Rhaid a darllen y Beibl. A mae darllen y Beibl pob dydd yn anodd. Right? A wrth chi tyfu gallwch chi wneud mwy. Right? Dyw e ddim jyst yn pethau neis. Ond, nid chwarae bod yn Cristnogion dyn ni eisiau bod yn Cristnogion go iawn. A dyna y gwers dwi eisiau tynnu wir allan o'r darn sydd gyda ni. Diolch am wrando. Nawr, dyn ni'n mynd i canu unwaith eto. A diolch i Steve, mae gynno fi y geiriau fan hyn. Diolch am dy addewidion. Addewidion sydd mor fawr. Addewidion mawr a gwerthfawr. Roi cymorth i mi nawr.
A chi'n gweld yn y tair pennill bod e'n nodi bod yr addewidion fel wahanol bethau. Mae addewidion fel milwyr, pennill cynta, i helpu ni yn y brwydr Cristnogol. Mae nhw fel bugeiliaid yn yr ail pennill i'n cadw ni ar y ffordd. A wedyn gobaith i'r dyfodol yn y pennill ola. Felly, gawn ni ganu am addewidion Duw. Na, 47 ia. 47, pwy yw hwn? Na, ond sydd ydi... O. Ie, sori, ti sy'n iawn, heno diw na. Y reswm o'n i'n cymysgu, Lois sy'n iawn, dim fi. Mae'r ddoi yma gan Mr Gibbard. Ac o'n i eisiau dewis yn mynd Mr Gibbard gan bod fi'n gwmyd yn ei ddyled. Un y bore, un y nos. I'r bore, pwy yw hwn? Ac mae pob pennill yn gorffen gyda'r geiriau, dyma Iesu. O gesau manne, trwy'r groes, i'r atgyfodiad, i'r ail ddyfodiad, hoelio'n llyged ar Iesu. Gawn ni droi at Dduw mewn gweddi.
O da ni'n diolch yn fawr i ti am yr arglwydd i Iesu Grist. Diolch am rhyfeddod yr ymgnawdoliad, bod Duw y Mab wedi bod yn bodlon uniaethu hun gyda ni a dod yn ddyn. Mae jyst rhyfeddod y peth yna. Tu hwnt i'n deall ni os bysyn ni jyst yn ystyried y peth. Diolch bod wedi byw bywyd sanctaidd. Diolch am ei brofi yn Getsemane, a'i hoelio ar y groes dan dy ddigofaint. Iddo fe atgyfodi ac esgyn i'r nef a dod eto mewn gogoniant yn waredwr perffaith i pobl drwg fel ni. Dad, diolch amdano fe. Diolch mai hwn yw'r un rydyn ni yn trystio y munud yma. Fe sydd wedi marw dros ein pechodau ni. Fe sy'n arglwydd fyw i gallu delio ni trwy holl troion ein bywyd ac arwain ni a'n cadw ni i'r nefoedd. O Dad, diolch am y fath waredwr. Helpa ni i ddeall pa mor cydymdeimlol ydy a'n gwendidau ni, pan chysdyn ni'n aml yn torri'n calon ar y ffordd. Helpa ni ddeall o Dad y bydd yn delio gyda'n pechod ni ac yn ein cyrryddu ni, bydd e'n tocio y planhigyn sydd ddim yn dwy'n ffrwyth yn gywir, fel bod e'n dwy'n mwy o ffrwyth. O Dduw, neud i delio gyda ni. Ti sydd yn gwybod gymaint o angen sydd arno ni i ti wir delio gyda ni. Cyffwrdd ni o Dad. Cyffwrdd ein meddyliau i ddeall, cyffwrdd ein calonau i deimlo. Fel bod ni cynta i gyd yn addoli di, ac o cyd addoli gyda bobl, bod ni'n dechrau caru ein gilydd mwy. O helpa ni i garu a gofalu dros ein gilydd hefyd. Bendithia ni o'r ienga i'r hynna. Helpa ni gyd i peidio chwarae ar fod yn Gristnogion, ond i ymdrech i fyw i ti go iawn. Rod y ras o Dad. Ni'n gofyn am y rai iau, bod nhw'n cael tyfu mewn gwybodaeth a bod gwaith dy ysbryd glân yn cyffwrdd eu calonau fel bod na wir gwaith dwfn parhaol, tragwyddol i barhad, yn digwydd yn eu calonau. O Dad, ni'n gofyn am y rai sydd wedi credu yno ti. Ro ras i dyfal barhau, achos gwan ydyn ni. Ni'n gofyn am reina mewn henaint sydd wedi bod yn dystiolaeth da i ti. Helpa nhw i peidio oeri mewn henaint, ond i ddal i fod yn dystiolaeth, ac i fyw mewn gobaith am yr hyn sydd gyda ti ar ei cyfer. Cofia nhw yng nghanol holl problemau sy'n dod gyda henaint ac afiechyd. Cod calon rheini sydd yn isel. Rho o Dad her a deffro rhai o ni sy'n cysgu. Rho o Dad awydd newydd yn y galon i rheini sydd yn falle yn dechrau blino. O Dduw ein Tad, gwel ein hangen, ti yw y gwaredwr byw. Cwrdda ni yn yr oedfa yma dyn ni'n gofyn. Amen. Unwaith eto dyn ni'n mynd i ganu emyn o fawl, well i fi checio bod fi'n gweld yr un iawn nawr, ie. Henffych i enw Iesu Gwyw, syrthied o'i flaen, angylion Duw.
Rowch iddo'r parch, holl dyrfa'r nef, yn arglwydd pawb, coronwch ef. Ac yn yr ail pennill, ar ôl gofyn i'r nefoedd i moliannu, mae'n gweud, chwchwi a brynwyd trwy ei waed. Chi nawr, joiniwch chi yn y can i coroni'n arglwydd Iesu. Wel, dwi eisiau bod yn edrych ar y dan yma wrth ni ddarllen. Marc penod 11, adnod 12 i 21, a mi roi y teitl Y Ffygysbren a'r Deml. Nawr, yn y dan yma, mae Iesu yn herio y bobl, a fi'n gobeithio bydd y dan yn her i ni hefyd bore yma. Nawr, wrth feddwl am beth i pregethu, dyma fi'n dewis un pregeth sydd yn fwy o her ac un o gysur. A'n meddwl pa ffordd rownd? Wel, meddwl na i dechrau efo her, a wedyn byddwch chi eisiau cysur, a byddwch chi'n dod nôl heno. So, ni'n dechrau efo'r her, a os ydych chi'n teimlo bod angen cysur, wel, plis dewch heno, lle mae'n neges o gysur. Nawr, ble ydyn ni nawr yn Efengyl Marc? Efengyl Marc a penod 11, ac mae penod 11 i 13, gallwch chi roi'r teitl iddo fe, Iesu a'r Deml. Mae'n dechrau efo gorymdaeth Iesu i'r Deml. Dwi'n gweud gorymdaeth i'r Deml achos dyna'r pwyslais, nid gwmyd i Jerusalem y ddinas, ond i'r Deml mae e'n dod. A wedyn dyn ni gael yr hanes yma efo fe'n glanhau y Deml, taflu allan y gwerthwyr, colymennod a pethau a newidwyr arian. Wedyn mae yna adran dysgu yn y Deml a dadlau efo'r arweinwyr yn y Deml. Ac ar ôl rai dyddiau o hyn, mae e'n gadael y Deml am y tro ola. Mae'n arwydd o cael Duw yn gadael y Deml am y tro ola ac yn proffwydo dinistyr y Deml, a dyna ni'n cael yn penod 13.
Felly, yn penodau 11-13, dyn ni'n cael diwedd y deml a Iesu yn cymryd lle y deml. Mae oes teml yr Hen Testament ar ben, Iesu sy'n cymryd drosodd. A dyna beth sy'n gweithio allan yn y penodau yma. Mewn gwirionedd y newid o'r Hen Testament i'r Testament newydd yn cael ei gweithio allan. Nawr yn y dan yma, mae Iesu yn glanhau'r deml taflu pobl allan ar ôl melltithio'r ffugysbren. A wedi mae'n gweud mae e'n dysgu. A mae adnod 17 yn crynhoi i ddysgu. Right? Mae'n gweud a dechreuodd dysgu a dweud wrthynt, onid yw'n ysgrifenedig. Nawr, bysach chi'n meddwl, mae jyst un adnod sy'n cael ei dyfynnu fan hyn, ond 2 adnod gwahanol. Achos mae'n amlwg beth sydd gyda ni fan hyn yw crynodeb o dysgu Iesu Grist. A meddyliwch o glanhau y deml wedi gwylltio pobl. Edrychwch beth oedd e'n pregethu. Gelwir fy nhi i yn digweddi i'r holl genhedloedd. Eseia 56:7 yw hwnna. Chi sylwi beth sy'n trawiadol am yr adnod? Bod y deml yn mynd yn digweddi i'r holl cenhedloedd. Hen Testament Iddewon arbennig yn nhw, dim cenhedloedd mewn i fan hyn. Mae Iesu yn pregethu am y cenhedloedd yn dod mewn. Mwy beth ail dyfyniad, ond yr ydych chwi wedi wneud yn ogof lladron. Mae hwnna'n dyfynnu o Jeremia 7. Nawr, os ydych chi'n gret efo'ch concordance yn eich pen, byddwch chi'n bod Jeremia 7, pregeth mawr Jeremia yn erbyn y deml. Pan oedd pobl yn ymddiried yn y deml, a maen gweud ni'n saff achos mae deml Duw gyda ni, mae Jeremia yn rhoi y pregeth mawr yma yn erbyn trystio yn y deml, a bydd y deml yn cael ei disdriwio gan y Babiloniaid. Chi'n gweld felly y fath o bethau roedd Iesu Grist yn dysgu. Mynd i'r cenhedloedd, distriw y deml, yn malu'r, yn chwalu y glanhau. Does dim syndod felly, mae'r ymateb yw, adnod 18, pan clywodd y prif offeiriad ysgrifenyddion hyn, dechreuasant geisio ffordd i'w ladd ef. Right? Mae'n heriol iawn iawn. A mae'n mynd allan, ac wedyn maen nhw'n gweld bod y ffugysbren o'r oedd Iesu wedi melltithio wedi crino o'r graidd. Nawr, dyna'r hanes. Gyda'i chi rai clirio i fyny rai syniadau anghywir. Nid yr un hanes i fan hyn a beth sy'n Ioan pennod 2. Mae'n glanhau'r deml yn Ioan pennod 2 reit ar dechrau weinidogaeth, a mae rai pobl da sy'n credu'r Beibl yn meddwl, mae Ioan yn rhoi'r hanes ar y dechrau mwyn introducio Iesu. Dwi ddim wedi perswadio o gwbl. Mae Iesu yn dechrau weinidogaeth cyhoeddus trwy glanhau'r deml, ac mae'n gorffen efo glanhau'r deml, fel bookends yw weinidogaeth glanhau'r deml. So mae'n digwydd mwy, hanes tebyg yn digwydd mwy nag unwaith. Wedyn, nid colli tymer nath Iesu Grist. Mae rai pobl wedi darllen yr hanes am nhw'n gweld Iesu Grist mewn mwd. Mynd mewn yn gweld ffugysbren a does dim ffugys arno fe, melltithio fe. A wedyn mae'n mynd mewn i'r teml, mae'n mewn mwd ac yn taflu'r pethau drosodd ac mae wedi colli tymer, dyw e ddim yn dyn i'w cwrdda ar y diwrnod yma. Gai jyst dweud, mae'r syniad yn hollol anghywir. Mae Iesu yn ddig, right, efo rhywbeth sydd yn anghywir, ond dyw e ddim mewn mwd. Y ffordd i ddeall y melltithio'r ffugysbren yma yw mae darlun yw dameg wedi gweithio allan. Fel proffwydi'r Hen Testament, oedd 'na rhywbeth yn digwydd oedd fel rhyw dameg am
rhywbeth go iawn. A pan mae Iesu Grist yn delio gyda'r ffygysbren, darlun yw o beth mae e'n neud efo'r deml. A bod barn Duw ar y deml oherwydd bod yna dair a dim ffrwyth. Ac felly, pan mae Iesu Grist yn gweud am y ffygysbren, peidiau neb a bwyta ffrwyth ohono ti byth mwy, mae e'n deud rhywbeth am dyfodol y deml. Diwedd oes y deml. Pan maen nhw'n gweld y ffygysbren wedi crino o'r graidd, adnod 20, deud rhywbeth am cyflwr crefydd y deml mae bod wedi crino o'r graidd. Bod e'n anghywir. Felly beth sydd gyda ni fan hyn yw dameg wedi gweithio allan. Dyna'r rhagarweiniad. Gwneud tair pwynt dwi eisiau gwneud. Cynta, mae Duw yn gallu bod yn ddig. Mae Duw yn casau pechod. Mae e'n erbyn pechod. Mae e'n cosbi pechod. Ac mae Iesu fan hyn yn dangos digofaint cywir yn erbyn pechod. Nawr yn gyffredinol yn ein dyddiau ni, mae digofaint yw naill ai yn cael ei gwadu, mae pobl yn gwneud o na, dyw beth yn ddig, neu gan amla, cael ei esgeluso. Yn yw jyst dim sôn amdano fe. Ond os ydych chi'n darllen eich Beibl yn fath o mynd trwy llyfrau ac yn y blaen yn gyson, gallwch chi ddim osgoi e. Mae'n dod tro ar ôl tro ar ôl tro, mae Duw yn gallu bod yn ddig ac mae e'n cosbi bechod. Gai nodi 3 peth sy'n dod â reality a difrifoldeb digofaint Duw gobeithio'n fyw. Os ydych chi'n amed digofaint Duw, ystyriwch gyda i gyd hyn. Fe fydd e'n gwrthod ac yn cosbi rai pobl yn dra gywydd. Dyna'n heiddiad ni gyd. Ac unrhyw sydd ddim yn edi barhau, dyna bydd yn digwydd. Dyma y cosb cyfiawn, yr ymateb sanctaidd i bechod. Mae'n methu goddau pechod. Mae'n mynd i gwrthod yn dra gywydd. Nawr, nid colli tymer mae Os mae fe'n colli tymer, fath bydd e'n cael ei tymer nôl. Dyma i ymateb cyson yn erbyn pechod. Mae'n casau pechod. Nawr, ystyriwch hyn. Mae yna pobl dy chi yn abod. Mae yna pobl dwi yn abod. Pobl dyn ni'n caru ac yn ffrindiau efo nhw. Fydd yn wrthodedig am dragwyddoldeb. Bydd yn mynd i beth mae'r Beibl yn galw'n distryw. Yn yw bod i personoliaeth nhw byddai wedi disdrywio am dragwyddoldeb yn dioddau digofaint Duw. Mae pechod yn peth drwg. Mae Duw yn casau pechod. Yr ail ystyriaeth ydyw hyn. Heb digofaint Duw, dydy'r Efengyl ei hun ddim yn ei synwyr. Sut mae Ioan Fedyddiwr yn disgrifio yr Efengyl? Ffowch rhag y ddigofaint sydd i ddod. Yn yw, beth yw gwers yr Efengyl? Yw mae yna ffordd i chi a fi peidio a cael yr hyn dyn ni'n heiddi gan Dduw. Peidio cael digofaint Duw arno ni. A mae edifeirwch yn golygu bod ni nid jyst yn ceisio maddeiant am ein pechodau, ond bod ni eisiau troi oddi wrth ein pechodau. Mae'r pechod na'n beth atgas. Dyn ni ddim eisiau aros yn ein pechod, dyn ni eisiau troi oddi wrtho fe. A cael maddeiant a cael y newid. Beth mae'r groes yn dysgu? Nawr chi mae pobl wedi dweud tro ar ôl tro, mae'r groes yn dysgu cariad Duw, nid i ddigofaint. Ie, mae'n wir, reit?
os gai osod efo hyn, canlyniad y groes yw cariad Duw, neu achos e. Mae'r groes yn dangos digofaint Duw. Cosb ydy'r groes. Rhywbeth erchill yw e. Digofaint Duw yn cwmpo ar Iesu Grist. Beth mae'r groes yn dangos? Mae Duw yn casau pechod. Nawr, dyn ni'n casglu o hynny. Y ryfeddod yw bod achos cariad Duw, mae digofaint Duw yn mynd ar Iesu yn ytrach nag arno ni. A dyna'r rhyfeddod cariad Duw. Ond yr hyn sy'n digwydd ar y groes yn y 2 awr o dywyllwch yw digofaint Duw yn erbyn pechod, yn syrthio ar Iesu Grist. Dyna beth mae'r groes yn dangos cyntaf. Nawr, y reswm dwi'n nodi'r pethau yma. Peidiwch ac esgailuso digofaint Duw. Peidiwch ei gollwng e dros go. Mae Duw yn sanctaidd ac yn casau pechod. Cofiwch hynny. Mae'r byd mynd i trio gael chi anghofio fe. Mewn 2 ffordd gwahanol, right? Ofnwch Duw ac ofnwch pechod. Nawr, mae'r ofn yna chydig bach yn wahanol. Ofnwch Duw. Ofnwch pechod. Yr ail pwynt. Mae angen glanhau cyson arno ni. Mae yna 2 hanes, nag oes. Dechrau weinidogedd a diwedd am Iesu'n glanhau'r deml. Pa mor hir oedd e tan bod popeth nôl fel arfer? Nawr, fi'n gwybod oedd e'n tipyn, mewn 2 blynedd o weinidogeth, oedd e'n wedi cymryd 2 blynedd efo ddod nôl. Mwy na thebyg y diwrnod wedyn, oedd popeth nôl i arfer yn y deml. Right? Mae eisiau glanhau cyson. Pan dyn ni'n dod yn Gristnogion, dyn ni'n dod yn deml yr ysbryd glân. Mae hynny'n wir amdano ni fel unigolion, ac mae'n wir amdano ni fel eglwys. Nawr, dyma pan o'n i'n rhoi yr hanes efo stori plant. Right? Mae angen glanhau y byd i tro ar ôl tro. Ac felly Iesu Grist gyda deml yr eglwys a deml ein bywydau unigol ni, mae Iesu'n dod ac yn glanhau tro ar ôl tro. Gadewch i ni feddwl am yr eglwys. Mae pob eglwys yn ffaeledig. Na, falle bod chi'n meddwl yn Caerdydd bod chi reit da. Dych chi ddim. Dych chi bron cyn gweithred ag Aberystwyth. Right? Dyn ni'n ffaeledig. Pa problemau sy'n yna? Mae yna unigolion sydd efo pechodau arbennig. Felly bydd yna chlasuron yn codi pan mae yna pechod cyhoeddus mawr gan pobl yn yr eglwys. Bydd yna perthynas gwael yn codi rhwng pobl yn yr eglwys, a bydd gwreiddyn chwerwder yn codi, a mae pobl yn teimlo'n chwerw. Mae hyn a llall, mae teimlo'n drwg mewn para ac yn tyfu ymysg pobl. Bydd yna grwpiau sydd yn mewn ac allan ac yn clics yn yr eglwys efo'i agenda nhw mae eisiau cael. Bydd yna ddiffyg goddefgarwch. Dwedodd un person, os oes unrhyw beth wedi perswadio hi am pechod gwreiddiol, oedd gweld sut mae aelodau'r eglwys yn ymateb i reolau Covid. Rai eisiau hyn, rai eisiau llall, a goddefgarwch o'n gilydd, a bod yna wahanol barn ymlyn â fe. Peidiwch â synnu. Peidiwch â synnu. Rhan o waith Iesu Grist yw glanhau yr eglwys o'r pethau yma. Mae'n gwaith mae yn wneud trwy'r ysbryd glân, ond mae'n gwaith rhaid i ni cydweithio gyda Iesu i'w gwneud. Lladd ein pechodau ni. Meithrin grasisau.
edifarhau a cyffesu pechodau. Pan ydych chi'n gweddi'r arglwydd bod chi'n gweud maddau I fi fy mechodau fel dwi'n maddau Steve sydd wedi mynd ar nyrs fi neu Bedwyr neu pwy bynnag. Right? A bod chi'n maddau i'ch gilydd a gofau i'ch gilydd. Nawr, ddim yn job neis. Ond nid chwarae eglwys ydych chi, byddai popeth yn neis. Tyfu eglwys go iawn. Ac felly mae rhaid I ni delio gyda pechodau'n gilydd. A mae'r eglwys yn tyfu ac cael ei glanhau wrth i'r waith yma mynd ymlaen. Dyna braf bydd yr eglwys yn y nefoedd pan bydd pob pechod wedi mynd. Ond tan hynny, mae yna waith cyson i'w wneud. Ond nid jest fel eglwys, ond fel unigolion. Mae'r Beibl yn sôn am yr eglwys fel deml yr Ysbryd Glân, ond mae hefyd yn sôn am pob Cristion fel deml yr Ysbryd Glân. A mae Iesu Grist yn glanhau y deml yma. Dychmygwch nawr bod Iesu yn llythrennol yn dod i'ch tŷ chi. Oes na pethau bydd e'n taflu allan o'ch tŷ chi? Oes na pethau bydd e'n eisiau glanhau allan o'ch tŷ chi a bys fe'n ddig I fod nhw yna? Beth os e'n dod at eich geiriau chi? Os oes na geiriau, os na pethau ydych chi'n deud y bydde fe ddim yn hapus gyda? Beth os bys fe'n gweld eich dychmygion chi a'ch eich helgais chi? Ni'n gwybod na lot fawr o pethau bydd eisiau taflu allan fyna. Ac os e'n dod i'ch calon chi, ydy e'n dod i'ch calon chi ac yn nodi bod pethau eisiau cael ei newid ac eisiau cael ei glanhau yn eich calon chi, yn dyfnder eich bod chi. Rhan pwysig o'r bywyd Cristnogol yw'r gwaith yma o Iesu Grist yn ein glanhau ni ac yn delio gyda'n pechod. A weithiau mae e'n gwaith tymor hir. A mae'n cnocio chi lawr ac mae'n anodd, ond mae'r gwaith yn mynd mlaen. O'n sancteiddio ni. Goleuni yw Duw. A ni all person sy'n rhoi cerdded gyda Duw, cerdded yn y tywyllwch. Bydd e'n glanhau bywydau ni. Y pwynt ola. Ffrwyth nid dail. Ffrwyth nid dail. Beth oedd yn bod efo'r ffygysbren? Wel, oedd gen fe lot o ddail, ond ddim ffrwyth. Oedd disgwyl oedd yn edrych fe betai popeth yn greu, fe betai ffrwyth yna, ond doedd na ddim, just dail. A chi'n cael y darlun ac yw bod hwn yn deud rhywbeth wrthon ni am y deml. Roedd na lot fawr o weithgaredd allanol. Nawr roedd yn cyfnod y Pasg a bysau Jerusalem yn orlawn a pob fath o bethau'n digwydd. Nawr gan bod ni wedi cael y magu yng Cymru Cymraeg, mae'n darlun ni o grefydd yn anghywir pan dyn ni'n dod i'r Testament Newydd. Dyn ni'n meddwl am capeli, gwag, hen ffosiwn, hen bobl, dim lot o dylanwad a'r cymdeithas. Nid felly mae yng nghyfnod y Testament Newydd. Mae Iddewiaeth yn fyw. Mae yna miloedd o bobl yna. Mae yna weithgaredd mawr. Mae e'n berthnasol. Mae e'n dylanwadu a rheolau'r gwlad a pob fath o bethau. Mae e'n fywiog. Oedd pobl yn dod yn proselitiaid nhw yn siarmuno gyda'r Iddewon. Chi'n gael rai pobl, maen nhw yn deud rhywbeth fel hyn, o, mae pethau'n digwydd. Mi eisiau bod lle mae pethau'n digwydd. Wel, roedd pethau'n digwydd gydag Iddewiaeth. Mae'n llwyddiannus. O na deml newydd wedi adeiladu a dal yn cael gwaith arno fe ac yn adeilad rhyfeddol yng nghanol hyn.
Waw, mae pethau'n digwydd, mae e'n fywiog, mae yna dylanwad ar gymdeithas. Ond mae Iesu Grist yn gweud, does na ddim ffrwyth ysbrydol. Dail yw e gyd. Does dim bywyd twyll yw e. A pan mae Iesu'n dod at ein bywyd ni, beth mae e'n gweld? Nawr, mae gennym ni gyd dail dod i'r capel. Dyn ni yn yr oedfa na, dyna'r dail. Oes na ffrwyth yn ein bywydau ni? Beth yw ffrwyth ysbrydol mae Iesu Grist yn ceisio? Wel, dyw Galatiaid 5:22 ddim yn rhestr cyflawn, ond mae'n syniad reit da i ni nag yw. Mae yna restr fyna o 9 ffrwyth yr ysbryd glân. So beth am meddwl nawr bod Iesu Grist yn dod ac yn edrych ar eich calon chi? Beth mae'n edrych amdano? Wel, awn ni trwy y ffrwyth sy'n cael ei nodi yn Galatiaid 5:22. Cynta, cariad. Faint ych chi yn caru Duw? Ydych chi'n caru gweddio, hoffi bod gyda fe? Ydych chi'n caru eich chi Gristnogion, nid jyst yma dyletswydd, ydych chi'n caru nhw? Y peth cynta mae Duw a Iesu yn edrych amdano, dyma'r ffrwyth cariad. Yr ail ffrwyth, llawenydd. Beth gallai ddweud am llawenydd? Fi newid roi 4 pregaeth yn y gradredd amdani nhw. Edrychwch ar y we, os ydych chi ddim wedi clywed nhw. Ydych chi'n bodlon? Ydych perthynas efo Iesu Grist wedi gwneud chi'n bodlon gyda bywyd a chi'n hapus ynddo fe? A bod gwirioneddau ysbrydol, nid jyst rhywbeth ydych chi'n gwybod, ond nhw'n rhoi llawenydd i chi. Mae eisiau chi fod yn hapus yn eich perthynas gyda Duw. Ac gobeithio hefyd yn eich perthynas yn yr eglwys. Tangnefedd yw nesaf. Ydych chi'n gorffwys yng ngofal Duw? Problemau bywyd, Covid neu beth bynnag yw'r amgylchiadau anodd chi'n mynd trwodd, mae Duw yn disgwyl y byddwch chi'n cael gorffwys yn ei ofal a bod yn bodlon efo fe. Tangnefedd. Goddef garwch yw nesaf. Ydyn ni'n goddau'n gilydd? Nawr fi'n cydnabod bod yna rai teuluoedd swnllyd fel yr Adamses sy'n gallu bod yn anodd i goddau ar y degau. Ond dyma rhan o bywyd Cristnogol, nid jyst am bethau bach, ond mae yna gwahaniaethau mwy yno ni. Rai athroniaethau ail bwys neu sut mae bethau'n cael ei wneud. Goddau'n gilydd. A mae cariad yn golygu bod ni'n goddau'n gilydd. Bod yna rai pethau sy'n defnyddio, dych chi'n thick-skinned ac yn gallu cymryd e. Caredigrwydd. Dwi'n meddwl am hwn fel cymwynasgar, bod chi wrthi yn neud pethau da i bobl. Bod chi edrych mas sut gallai fod yn garedig, yn hael, helpu mas efo hyn a helpu mas o'r llall. Sdim rhaid i chi gael eich deud i wneud job, chi'n chwilio am ffordd gallwch chi helpu, chwilio am waith ac yn gallu wneud e. Chi'n garedig. Nesaf, daioni. Fi'n teimlo ma fan hyn, daioni yw yr agwedd mewnol sy'n gwneud chi'n garedig. Pam mae person yn garedig? Achos bod nhw'n dda. Hynny yw, daioni yw dymuno da pobl eraill. Pan ydych chi'n edrych o gwmpas y pobl fan hyn, ydych chi'n dymuno da iddyn nhw? Ydych chi'n dymuno daioni iddyn nhw? Mae Iesu Grist eisiau ffindio dymuniad da yn eich calon chi tuag at eraill. Ffyddlondeb. Neu jyst pan mae pethau'n mynd yn dda, iawn, gret. Dych chi'n dibynadwy, dych chi'n gysod, dych chi'n bodlon dyfal barhau. Os dych chi'n gwybod mae Duw eisiau, dych chi'n ffyddlon ac yn ymroi iddo fe.
Dwi'n weithiau wedi gweud rhywbeth fel hyn, dwi'n ffeindio mae'r pobl sydd yn rhoi mwyaf i eglwys yw'r pobl sydd wedi mynd trwy cyfnod pan maen nhw'n fed up efo'r eglwys. A maen nhw'n gweld y beiau a llall ac wedyn yn ymroi iddo fe. Achos yn aml i dechrau mae rhywun excited, popeth yn gret. Wedyn maen nhw'n gweld y beiau lawr. A maen nhw'n gweithio trwy hynny, dwi'n ymroi i fan hyn. A gweld y beiau, fel sut maen nhw'n gallu gwella y beth yna ac yn caru'r pobl, rhyw ffyddlondeb, a mae'r pobl wedyn yn adeiladu'r eglwys. Addfwynder wedyn, bodlon efo'r beth sydd wedi cael ei roi i chi. Yn yw bod chi ddim yn dymuno hyn neu'r llall, yn yw chi wedi cael rhyw lle, a falle rhyw lle amlwg, ond chi'n cymryd e. Dych chi ddim yn cwyno bod gennych chi ddim hyn neu'r llall, dych chi'n arfwy. Ac yn ola hunan ddisgyblaeth. Os chi eisiau gyd y lleill, mae eisiau bod yn disgybledig a dyfal barhau. Mae Duw am mynd i gyd weithio gyda fe. Sut mae'ch coeden chi? Oes na lot o ffrwyth yno fe? Dwi'n cofio gyda ni coeden a fale, mae dal gyda ni'r coeden a fale yn yn gardd ni. Ac un blwyddyn, cwpl blynyddoedd yn ôl, gaethon ni rhyfeddod o lot o afale arno fe. Ond mae'r coeden yn lopsided. Mae'n lot mwy o brigau un ochr na'r llall. Ac o gwmyd o bwysau bod y brigau bron y cyffodd y llawr ac oedd y gwreiddyn ochr arall y coeden yn dechrau codi fyny. Ac yn ei gofod clymu fe at y ffens i stopio e toplo dan pwysau. A ni'n meddwl, dyna beth mae Iesu Grist eisiau. Wedi'n dod ar eich bywyd chi a mae ffrwyth yr ysbryd yn llawn. Dyw e ddim fel yna gyda fi. Ond mae Iesu Grist yn dod ac mae'n tocio a lle mae'n ychydig o ffrwyth, mae'n delio gyda ni tan bod ni'n dwyn mwy o ffrwyth. Beth yw gwersi? Peidiwch wrth y gysbren a debl. Peidiwch ag anghofio digofaint Duw. Mae'r gwaith cyson o'n glanhau i ni yn goffod mynd mlaen. Mwyn i ni ddwyn llawer o ffrwyth. Nid jyst dau. Amen. Dim ni ganu. Yn y mi nesaf, o golch fi beunydd. Os chi'n mynd nôl i stori plant, a'r beidi goffo gael ei golchi pob dydd. Mae'r Cristion yn gweddio, o golch fi beunydd, golch fi'n lan, golch fi'n gyfan ar blwydd, dwylaw a chalon ben a thraed, golch fi ath waed yn ebrwydd.
Dewch ni weddio. O dad, gawn ni ofyn, na fyddwn ni yn bobl sydd yn chwarae ar fod yn Gristnogion. Ond bod ni hefyd o dad yn delio gyda'r ffaith bod ein pechod yn gwneud hi'n ddig a bod angen ni edifarhau. O dad, golch ni yn gyson. Golch y pechodau i ffwrdd a meithrin ffrwyth yr ysbryd glân yn ein bywydau. O Dduw, glanhau ni fel nath Iesu Grist glanhau y deryn. Amen.